Asefwenyo yadhu. Dongu neno kama gweth jowete. Dongu neno giwangu kama motie koto Nyasaye okelo gweth. Goye sigala gala mate. Ikono juu ya hewa. Okano wili gifulo mikimiti. Okano wili gifulo mikimiti mwana. Ukinigo diambo okana wili gifulo. Ukinigo diambo okana wili gifulo. Tuni badi malo. Tubukuni gia gineno mana jakueto. Mokora ga gineno mana jakueto. Tumokobera ga gineno kutu mosera. Koneno simbato wachoja kwecho gocho. Koneno simbato wachoja kwecho gocho. Oichigo lwena chiele kibo. Tulibadi. Tulibadi. Tulobedo mondisora. Tulobedo mondisora. Tuna Yesu otimona. Tulobedo mondisora. Tulobedo mondisora. Yesu. Tulobedo mondisora. Yesu. Tulibadi. Tulobedo mondisora. Tulobedo mondisora. Kimani otimona. Tulobedo mondisora. Tulobedo Yesu ratego. Yesu tulobedo mobuogoti. Tulobedo mobuogoti. Kima Yesu otimona. Tulobedo mobuogoti. Yesu. Yesu. Tulobedo tulobedo molandore. Tulobedo molandore. Kima Yesu otimona. Tulobedo molandore. Yesu ratego. Yesu otimona. Yesu otimona. Tulobedo molandore. Tomano moro manade. Chunywa opoko. Tomano moro manade. Chunywa opoko. Tomano moro mage. Chunywa opoko. Chunywa opoko. Tomano moro kawuono. Chunywa opoko. Tomano moro manade. Chunywa opoko. Ajawa. Simokilongima tomano moro manade. Chunywa opoko. Simokilongima tomano moro manade. Chunywa opoko. 1 2 3 4. Jesus. Tuendelee ama tusiendelee? Donga singo nuni maun. Toma wan. Nyasachi alroi chuothom. Kila mtu inua mikono juu. Mikono juu ya hewa. Atua. Are you ready? 1 2 3 Mikono juu ya hewa. Yeah.
Ting badi malo ne Yesu. Inua mikono juu kwa Yesu. Ting badi malo ne Yesu. Weka mikono juu kwa Yesu. Watch ni amen. Sema amen. Sije watch ni amen. Sije sema amen. Sien kocha watch ni amen. Kule nyuma sema amina. Udhiambo sani adwana kel jadolo. Jioni nataka nikaribishe mjakazi wa Mungu. Mana kaka jajiru wachonea. Jinsi Nyajeru wamesema ni mai ntoma wan. Hiyo ni wewe na sisi ni sisi. Niso ni kawuno wanyalogoe nyaka che. Kumaanisha leo tunapiga hadi che. Adwana kel misumba Nyasaye siwiri. Nataka nilete mjakazi wa Mungu ambaye Mungu amempaka. Bishop Samuel Oyala Majaka Magambo. Askofu Samuel Oyala ambaye ni wa Kamagambo. Oyala Majaka Nying'ombe. Anayala anahubiri hadi Kanying'ombe. Oyala mawuno Orwa Charles. Oyala ambaye ni mwana wa Orwa Charles. Dichuoni nowar karingo ngwi pitipiti. Huyu aliokolewa kama ni mchawi ama mrogi ule wa usiku. Kendo sana ni waro wudo Oyala. Na wakati alikuwa anaokolewa mwana wa Oyala, to nodhi mondo iri chokruok ni yale Yesu me. Alienda kuroga mkutano wa Bwana. To duoko mano yalo yudo. Na jawabu aliyopata Oyala eni Yesu okalaira. ni kwamba Yesu amepita kurogwa. Wachine jamati ni Yesu okir. Mwambie mwenzako Yesu mwezi roga. Wachine ni Yesu okir. Mwambie Yesu arogwi. Wachine ni Yesu okir. Mwambie Yesu arogwi. Haleluya. Haleluya. Norado gi Yesu ratego. Alikutana na Yesu shujaa. Udhiambo sani. Ndio maana jioni adwana kel dichuoni mondo lere weche moko. nataka nilete mwana huyu aleze maneno mengine. Mogik midwa dok godalani. Mwisho ambayo utarudi nayo kwa boma yako. Nikech awinjo tan mar polo kanika. Kwa sababu nahisi nguvu za mbingu imeshuka. Kendo sije iwinja sije. Na tena nisikize sije. Aya kata in sije winja maler. Hata kama wewe nisije nisikize vizuri. Wadwan wagoe mar final. Tunataka tuipige ya mwisho. Makata jachien machino dalani. Hata kama mshetani anaroga bomani kwenyu. Wiyo moko ma wiyo ling. Yeye ameshikwa kichwa imekwama tena imekuwa chafu. Kata jachien mabuto kagweno. Hata kama ni shetani ambaye anakaa kama kuku. Kato setotong en jachien molake dalani. Ametaga mayai yake amekuwa pale kwa boma yako. Wabiro negi wach muwuke Golgotha. Tumeleta neno ambayo imetoka Golgotha. Wabiro negi wach muwuke musalaba. Tumeleta neno iliyotoka msalabani. Wach muwuke musalaba no wacho ni ya. Na hiyo neno iliyotoka msalabani inasema kawuono segonyi. Leo umewachwa huru. Kawuono sechangi. Leo umeponywa. Kawuono segwedhi. Leo umebarikiwa. Osetingi